De esta manera, posición acá, presión hacia abajo y encendido. ¿Listo? ¿Me repites por favor posición experto? Posición experto, simplemente hace esto, ladea el equipo y con la otra mano hace el encendido. Y ¿Listo? posición. Y posición principiante, simplemente pone el equipo en el piso, pie, se arrodilla, mano acá, presión hacia abajo y encendido. Ok. ¿Listo?